fiesta. It means party, and in Spain, we love to party. We have so many different festivals that we celebrate across the whole country. And today I'm going to tell you about one of the biggest and most famous ones, San Fermín. En España nos encanta la fiesta. Celebramos muchas fiestas populares por todo el país. Hoy, en este vídeo, te voy a hablar de una de las más famosas y más populares, San Fermín. It takes place in Pamplona, Navarra, in the north of Spain. And the festival starts when a rocket is fired from City Hall, el chupinazo. Sounds fun already, right? It lasts for a whole week, and it honors a Catholic saint, San Fermín, which is celebrated with a big procession on his day, July the 7th. San Fermín tiene lugar en Pamplona, Navarra, en el norte de España. La fiesta empieza con el chupinazo y dura una semana. Se celebra en honor a un santo católico, San Fermín, al que se honra con una gran procesión en su día, el 7 de julio. And how do we honor a Catholic saint in Spain? By running with bulls, of course. Los encierros, the running of the bulls, are the best-known events in San Fermín. They take place every morning at 8 a.m., when hundreds of people, mostly Americans, gather to run in front of 6 bulls and another 6 steers for around 3 minutes. That is how long it takes for all of them to cover the distance between the corrals, where the bulls are held, and La Plaza de Toros, the bull ring. That's around 825 meters, half a mile, of running through the narrow streets of the old town of Pamplona. ¿Y cómo honramos a un santo católico en España? Corriendo con toros, por supuesto. Los encierros son los eventos más populares y conocidos de San Fermín. Tienen lugar cada mañana a las 8 en punto. Cientos de personas, sobre todo americanos, se reúnen para correr delante de 6 toros y 6 cabestros. Las carreras duran sobre 3 minutos. Ese es el tiempo que tardan en cubrir la distancia desde los corrales, donde se guardan los toros, hasta la Plaza de Toros de Pamplona. Son unos 825 metros o media milla corriendo por las estrechas calles de la ciudad antigua. Once the bulls are in the arena, en la Plaza de Toros, they are held there until la corrida, the bullfight, which takes place every afternoon during the festival. Una vez que los toros llegan a la plaza, permanecen allí hasta la corrida, que tiene lugar cada tarde durante las fiestas. And besides the encierros and corridas and all the bull stuff, the people of Pamplona are the absolute main ingredient of San Fermín. The streets are full of people singing, dancing, eating, and drinking. And they are all dressed in the typical costume: white shirt and pants, and of course, the red scarf. The tradition says that the scarf can only be worn around the neck during the festival and never before el chupinazo. Remember? The rocket fired from City Hall announcing the beginning of San Fermín. Además de los encierros y las corridas, la gente de Pamplona es el ingrediente protagonista de San Fermín. Las calles están llenas de gente, cantando, bailando, comiendo y bebiendo. Y todos vestidos con el traje tradicional: camisa y pantalón blanco,
Y por supuesto, la bufanda. Let me stop right here to make a small correction. I made a mistake in the translation when talking about the typical costume for San Fermín. The word bufanda means scarf, but we use it to talk about the type of scarf that we wear in winter. What we wear around our necks for San Fermín is a handkerchief. In Spanish, pañuelo. And this other type of scarf that is worn around the waist is called faja. Now, let's get back to the video. Roja. La tradición dice que la bufanda solo se puede poner en el cuello durante las fiestas y nunca antes del chupinazo. San Fermín is known all around the world, mostly thanks to the American author Ernest Hemingway, who described this festival in great detail in his book The Sun Also Rises, or in Spanish, Fiesta. San Fermín es mundialmente conocida, en gran parte gracias al escritor americano Ernest Hemingway, quien describió con todo lujo de detalles esta maravillosa tradición popular española en su libro Fiesta. I hope you learned something interesting and new today about Spanish culture and language. Let me know in the comments if you'd like to hear about anything else. And remember that you can learn much more about this and many other things in my courses Habla Spanish for Beginners. You'll find the link in the description. Fiesta, fiesta, fiesta. Fiesta. It means party. Fiesta. En España nos encanta la fiesta.